pas, rien. خاوتي خواتاتي جو سي با راكم تشوفوا فيا جو سي با راكم تسمعوا فينا ديزولي اونكور يا جماعه رانا en live maintenant il y a eu un problème technique au début lorsque nous avions commencé vous savez qu'en ce moment il y a pas mal de problèmes techniques la plateforme de Facebook et plusieurs plateformes numériques sont complètement surchargées en ce moment مرحبا بكم encore une fois يا جماعه كنت نقول لكم باللي صحه فطوركم صحه صيامكم اهلا وسهلا J'espère que vous avez passé une bonne journée, même si je sais que vous êtes en colère, certainement à cause de l'actualité sinistre de notre pays, de notre chère Algérie. مرحبا بكم يا جماعة كنت نحكي لكم قبيلات باللي راح نبداو اليوم عندنا deux dossiers importants راح نتكلموا على le dossier économique où les entreprises privées algériennes sont menacées par une des véritables grosses difficultés économiques et financières à cause du contexte et de la crise économique provoquée par la pandémie du Covid-19 à travers le monde entier, mais en Algérie en particulier. في Algérie Part, nous avons publié les détails d'un rapport confidentiel qui a été établi par un cabinet de conseil en stratégie, un cabinet international, excusez du peu, qui est installé à Alger. Nous n'avons pas voulu révéler son nom pour des raisons de confidentialité, mais on a le rapport ADA, il يتكلم على les entreprises algériennes et comment elles sont en train de souffrir en ce moment à des difficultés économiques, des difficultés financières. يا جماعة باش نفهموا مليح باللي les entreprises privées algériennes c'est le cœur de l'emploi en Algérie. 63% les employés algériens travaillent ou là sont payés ou là c'est des salariés du secteur privé. أكثر من 60% من العمال الجزائريين والجزائريات يخدموا في شركات الخاصة يعني عند السيكتور بريفي وهذا لو سيكتور بريفي مالوروزمون ملي بدا الحراك وملي بدا ماشي بدا الحراك ملي بدات العدد الحكايات على الوحده الخامسه والالجيريا اللي كومبليتمون دون اون غراف كريز دانستابيليتي بوليتيك وهذه لا كريز دانستابيليتي بوليتيك ولدت اون كريز ايكونوميك اي فينانسيير سون بريسيدون راح نحكي لكم على هذو الشركات اللي مالوروزمون les autorités algériennes n'ont pas fait de dispositif d'aide pour accompagner les entreprises algériennes privées, pour les aider, pour éviter les pertes, pour éviter les licenciements, pour éviter les faillites. On a les dispositifs, on a les solutions qu'on peut pratiquer ou qu'on a proposées. Et qu'est-ce qu'il faut faire pour sauver des emplois? C'est d'ailleurs le plus important. Mais malheureusement, avant de parler de l'économie des entreprises algériennes, ما نقدروش نبداو يا جماعه بلا ما نحكوا على المشاكل السياسيه اللي راهي في البلاد لانه باش تكون عندك une économie développée, une économie prospère, une création d'emplois, une création de richesse et un développement économique لازم يكون عندك un système politique اللي هو il est respectable, il est légitime, il est rationnel, il fonctionne bien, il est là avec de la bonne gouvernance, avec une légitimité populaire ou là avec au moins avec un fonctionnement cohérent des institutions de l'État. Malheureusement en Algérie ما راناش كاع لهنا ما راناش كاع عايشين ما راناش كاع في الحكايه في لا سيتوياسيون هذه اليوم المشاكل السياسيه والنظام السياسي الحالي اليوم في الجزائر الحاكم اليوم في الجزائر راهو يلعب بمصير البلاد وهو اللي راهو يدير في المشاكل ما راهوش يخلي تطور اقتصادي وما راهوش يخلي الناس تخدم وتربح حياتها. إذا راكم واجدين يا جماعة أزول في اللون إذا راكم هنا مرحبا بكم إذا راكم واجدين تكلوا على ربي أهلا وسهلا مرحبا بكم. دونك يا جماعة فرصة حفظتكم pour ceux et celles qui viennent nous rejoindre. أنا كنت نحكي لكم يا جماعة باللي عندنا مشاكل سياسية اللي ما راهيش اللي هي ولدت أزمة اقتصادية. المشاكل السياسية وشنو هي اليوم يا جماعة سبحان الله encore une fois des nouvelles arrestations تاع les militants du Hirak. في قسنطينة في غليزان في البيض مازال les services de sécurité يجروا مور الناس qui expriment leurs opinions, qui expriment leur attachement au Hirak, qui défendent des revendications démocratiques du Hirak sur internet. لحد الآن الشرطة والدرك الوطني خدمتهم الوحيدة واليوم يروحوا يحموا الناس ضد لي ترافيكون دو دروغ ضد السراقين ضد القتالين يروحوا يحوسوا على لي ميليتون باسيفيك ولا على الناس مساكن تاع الحراك ياك ما كاش يا با دو مانيفيستاسيون بوبليك يا با دو مانيفيستاسيون بوليتيك يروحوا يحوسوا عليهم ويديروا لهم واحد دي انتيروغاتوار والله العظيم غير فريمون il faudrait que Samuel Beckett ou Albert Camus يعني les promoteurs les grands auteurs du théâtre absurde
s'ils étaient encore en vie, ils auraient dit que l'Algérie a fait beaucoup mieux que la littérature de l'absurde. La preuve في قسنطينة اليوم يا جماعة كاين الأخ مختار شوحة مع وليدو عيسى. هذا مختار شوحة ووليدو عيسى ديجا من قسنطينة دارين يخرجوا في قسنطينة نحيو صحاب قسنطينة وإن شاء الله تكونوا ملاح. على بالنا بلي لو coronavirus s'est développé énormément. L'épidémie du coronavirus Covid-19 s'est beaucoup développée à Constantine ces derniers temps. Et elle a atteint un niveau vraiment inquiétant. مختار شوحة وخونا وليدو عيسى كانوا يخرجوا مع لي مانيفيستاسيون تاع الحراك في الجماعة ومعروفين في قسنطينة. ناس مسالمين ولاد فاميليا معروفين في قسنطينة. يعيطوا لهم اليوم لابوليس عيطوا لهم في لا سيورتي اوربان تاع قسنطين. لا جورني كاع هما متجوزينها تما في الكوميساريا. لا جورني كاع هما يسقسوا فيهم. بصح وشنو هي الاسئله اللي كانوا يسقسوهم عليهم؟ كاينين كاس كون لوغا بوزي كوم كيستيون ا سي دو سيتويان كي فون كوا كي سون سور كي بارتيسيبent au marche du Hirak comme des millions d'Algériens d'ailleurs et qui s'expriment sur internet et qui continuent à défendre la voix du Hirak sur internet en attendant le retour des manifestations. ما عليناش واش يقولوا لهم في لونك في الانتيروغاتوار اسكو عندكم كونيكسيون انترنت؟ شكون يستعمل لا كونيكسيون انترنت عندكم في الدار؟ كيف لا بوليس va convoquer deux citoyens باش تقول لهم si vous avez une connexion internet et qui utilise votre connexion. On est en 2020. يعني نتوما راكم فتوا لا سيا فتوا لا اناسا فتوا الموساد يا عجب تربي تمسخروا بالناس ولا جايب لي مواطن مع وليدو قال شكون يستعمل لا كونيكسيون تاعك في الدار؟ اسكو عندكم كونيكسيون انترنت؟ واش دخلك اذا هو عنده كونيكسيون انترنت؟ على افوال كونيكسيون انترنت سي اون انفراكسيون على لوا. على كاين قانون ولا كاين ارتيكل في القانون الجزائري اللي يقول لك ما عندكش الحق تستعمل الانترنت، ما عندكش الحق يكون عندك ابونمون تاع انترنت. ياك الابونمون انترنت سي ارجيلي تيليكوم، واذا ما عنده ارجيلي تيليكوم عنده لا 4 جي سي جي سي ولا اوريدو ولا موبيليس سي دي سوسيتي ارجيليان. على هذا عنده ابونمون فرونس تيليكوم ولا اورانج ولا مي سي دو نيمبورت كوا يا جماعه. رانا في 2020 الشرطه تستدعي مواطن وتقول له اسكو عندك كونيكسيون انترنت شكون يستعملها في الدار. يعني شفنا قمه الغباء، والله غير قمه الغباء لحقنا لها. كيف انت واش دخلك المواطن جيبوا الكوميساريا جايبوا في رمضان والعيد والعواشير من 2 سمان باش تسقسيه اسكو عندك شكون يستعمل لا كونيكسيون تاعك. فتنا لو ديليغ صرا واحد لو ديليغ فريمون اينا اوكان سونس. ومن هذا مع الاول خرج مختار شوحه قعد وليدو عيسى تجوز كاع براتيكمون لا جورني تما حتى من بعد باش خرجوه. من بعد في برا يا صحابهم داروا تروا زامية مختار شوحه يا سون فيس عيسى داروا سيت ان بار سوليداريتي راحوا قدام الكوميسار يستناو فيهم. كانوا يستناو فيهم دايرين ان سيت ان قالك بار سوليداريتي رانا مع صحابنا جاو رفدوهم ما على بالناش بالك بعيد الشر يدوهم من عند العداله يدوهم بعد الحباس على بالنا من دار رمضان اكثر من 57 واحد يعني قريب 60 واحد رفدوهم من دار رمضان وحطوهم في الحباس pour des écrits sur Facebook, pour des vidéos sur Facebook, pour des posts sur Facebook ou là pour un commentaire sur Facebook. يعني الفتنة خلاص le délire. رانا en plein folie. L'Algérie elle est en pleine folie en ce moment. حتى لي ريجيم توتاليتير نعرفوهم. كان زمان لي جينيرو في لا بيرماني، كاين لا كوري دو نور اكتويلمون، يافي بينوشي، يافي لي جينيرو في الارجنتين. Il y a eu le monde et l'histoire. Elle a connu des dictatures atroces ou des dictatures méchantes, des dictatures cruelles, mais des dictatures idiotes à ce point. يعني نعيط لواحد نقول له شكون يستعمل، شكون واحد يقول له شكون كان يستعمل الهاتف تاعك. مي ما فهمتش ما فهمت. انا ما جيبو قريت نحوس نفهم نحوس نستفسر ما جو كومبرون ابسولومون ريان دو تو. هذه الاولى. من بعد في غليزان راحوا في غليزان حكموا نوتر اكتيفيست مسكين عمور يوسف يعيطوا له ابراهيم في غليزان الى ايتي اريتي وداروهم كاردا فيو. راهو من دوبي من البارح من الثلاثه وقتاش رفدوه اكزاكتومون من الثلاثه اليوم من الثلاثه حتى مع 10:30 تاع الصباح هو عند لا بوليس دايرينو انتيروغاتوار. وغدوه الصباح راح يدوه تريبيونال راح يدوه بروكورور لا ريبوبليك دو تريبيونال دو غليزان باش يقدموه للعداله. انا راني خايف ان شاء الله برك ما يديرولوش مي جو سوي سور مالوروزمون ولينا خلاص يعني ما عندناش تفاؤل ولا نعرفوا العداله الجزائريه كيفاش تمشي. يعني سي ميم با لا بان دو فار دي برونوستيك ولا دو ساتوندر ا دو بريفوار ولا دو دافوار دو ليسبوار ولا اللي يدخل العداله الجزائريه راح الحبس. العداله الجزائريه شغل شامبر دونجسترومون بور لا بريزون. ما يا با دو بروسي يا با دونكيت يا ريان. انت من العراق
تنهض في الفيسبوك، نهضت في الانترنت، كنت دافع على الديمقراطيه، كنت دافع على الدوله المدنيه ماشي على الدوله العسكريه، كنت تنادي بالتغيير للحبس ديريكت تشوبينا، اضرب تشوبينا العيد في الحراس، اضرب تشوبينا وجوز رمضان والعيد في الحبس. ما كاش العداله الجزائريه. هذه هي القضاة في الجزائر ما عندهمش ارخص من بصله. والله العظيم يا جماعه هذا الكاس لاتاي، هذا اللي تشوفوا فيه الكاس لاتاي قيمته خير من قيمه القاضي الجزائري. ني بلوس ني مون. داير صارت مأساة في اليوم ثانيك. عرفنا حكيت لكم البارح، كنت نحكي لكم البارح على الاخ مسكين تاع بورقعه عبد الحميد تاع البيض اللي رفدوه على جال فيديو هضر في الفيسبوك تكلم على الزواليه تاع الجنوب وتاع الهضاب، وحنا جبناها لكم بالارقام البارح، درنا لكم اون ايميسيون حصه عاودوا شوفوها. اون اكسبليكي با ا بلس بي. Les jeunes des hauts plateaux et des sud du pays en Algérie souffrent le martyre, ils sont victimes d'une grande précarité sociale, ils sont victimes d'une marginalisation extraordinaire. Abdelhamid Bourga ضربوه البارح ثاني، ضربوه داروا له كيفاش يعيطوا له مثول فوري، كومباريسون ايميديات كانه كريمينال، ضربوه 3 سنين حبس. 3 سنين حبس pour un jeune algérien qui a posté une vidéo où il raconte ses misères, il raconte il raconte son désespoir, il raconte ses problèmes sociaux, il demande juste l'aide de l'État. C'est grave. 3 ans de prison. 3 ans de prison. مين هذا؟ واش داروا له؟ قال لك اوتراج اكور كونستيتوي، اهانه هيئه نظاميه، وقالوا له راك تجيو درت لنا لي فيك نيوز ولا درت لنا دي رومور. ايش معنى لي رومور وراهم؟ فهمونا لي رومور وراهم. انا حبيت نفهم بك لي رومور وراهم. الصحافه الجزائريه من التسعينات من 99 ورواح كاع مستعرفه، وفي روبورتاجات وفي مقالات تقول باللي الجنوب الجزائري والهضاب العليا عايشين ميزيريه وعايشين فقر كبير وعايشين تهميش. Il n'y a pas un article, il n'y a pas un organe de la presse algérienne qui n'a pas rapporté la misère, la précarité sociale, le chômage, le désespoir et le sous-développement beaucoup plus grave et accentué dans les régions du sud du pays. وراهم لي رومور. السيد عبد الحميد بورقعه مسكين دار فيديو في الفيسبوك باش يخرج على قلبه، هو الاسبوار تاعو انه يدير نداء للشعب وللدوله باش يجوا يعاونوا الناس تاع المناطق هذه اللي هم مرميين ما عندهمش باش ياكلوا اليوم في رمضان، ما عندهمش واش ياكلوا في رمضان، السميدو ما يلحقش. وهذه حقائق، مناطق هذو محقورين. ها تبون، ياك انت ولد يا تبون، ياك انت ولد النعامه ولد مشريه، تعرف هذو المناطق، ولا انت ولد حيدره خلاص، ولد كلوب دي بان بدلك. هاك tu connais la misère, tu connais la gestion, les gens comment ils vivent, tu connais très bien comment la situation sociale de ces personnes. يعني وصلوا لي رومور. انا البارح درت اون ايميسيون بالارقام وانتم وليطا الجيريان lui même il a fait un fonds de développement du sud. Il y a un fonds de développement du haut-plateau. Il l'a fait depuis 2009. ودراهمو n'ont pas été mal gérés, inexploités. وحكيت لكم البارح بلي resté jusqu'à 2018 presque 3 milliards de dollars et quelques dans ces 2 fonds-là, mais qui n'ont pas été exploités comme il faut. إذا الدولة هي استعرفت دارت un fonds de développement du sud et du haut-plateau. Ça veut dire que عبد الحميد بورقعه ما راهوش يكذب. واش من لي رومور اللي هدرهم؟ 3 سنين حبس يا جماعة. هاي ديك لالجيري تاع اليوم. هذه في وقت بوتفليقة وما صراتش. لازم نقولوها يا جماعه حقيقه، في وقت بوتفليقه ما صراتش 3 سنين حبس باسكو انسان شاب جزائري دار فيديو في الفيسبوك وهضر على واش كاين في قلبه باش يفرغ قلبه. علاه؟ واش راكم تحوسوا؟ يعني الميساج اللي كلام يا ولا غسان نخرجوها طاي واش راكم تحوسوا؟ راكم تحبوا الشباب الجزائري يروح يرفد السلاح، ولا تحبوا تولوا التسعينات؟ راكم حابين كاينو عنف اجتماعي، حابين الناس يولوا متطرفين، راكم حابين الشباب الجزائريين يولوا يضربوا معاكم؟ يخرجوها طاي سي vous voulez l'affrontement dites-le que nous voulons l'affrontement avec ce peuple, nous sommes en train de le provoquer, nous voulons une guerre civile, c'est ce que vous voulez comme ça, parce que هادو les injustices وهادو الحقرات، هذا كي يروح للحبس كيفاش يخرج؟ حيخرج مربي، يعني حقرتوه دار فيديو كيفاش راح يخرج؟ زيد يتلاقى مع الحبسيه يدخل واحد الافكار وكذا، كيفاش راح يخرج؟ حيخرج مواطن مليح، كي يخرج يحب ينتقم منكم ولا كيش ما يدير؟ يعني هادو كاع الشباب راكم ترموا فيهم في الحباس، واش راكم تولدوا في ازمه سياسيه. انا ما نفهمش رئاسه الجمهوريه تقول لك لا دستور جديد ودوله حريات
وحريه التعبير ونعاونوا وكذا ونبنوا. دا نوتر كوتي يرموا الناس كل يوم في الحباس كل يوم، وبور دي تهم لا معنى لها. واحد يدير فيديو في الفيسبوك تمام في الحبس، واحد يعيطوا له في الكوميساريا يقولوا له لا شكون يستعمل لا كونيكسيون انترنت تاعك، واحد يحطوه في الحبس. وليد كيشيدا اليوم وليد غرفه الاتهام تاع المحكمه تاع السطيف ما حبش تخرج وليد كيشيدا. وليد كيشيدا واش دار دي مام حراك مام دي ديسان سور فيسبوك، كيف درتوه مجرم وعملتوه في الحبس ويما راهي وحده. خلينا من الرياحي تاع تيموشنت، خلينا من خونا الياس تاع وهران، وعدد كبير لا ليست شاك جور لا ليست تاع لي ديتنو بوليتيك تاع لي ديتنو دوبينيون سالونج. واش راكم حابين يعني واش هو الهدف تاعكم؟ تخوفوا الجزائريين؟ الجزائريين حيخرجوا بالملايين. اذا راكم حابين تبنوا الجزائر دردوها حبس وديروها كاع دكرياج وتبناو وديروها كاع حبس جيون، قولوا بلي l'Algérie est un état carcéral. L'Algérie devient un état carcéral. C'est tout. خلاص ما تقعدوش باللي si vous croyez que les Algériens n'ont pas peur. هادو les jeunes n'ont pas peur. يا ودي وتحطوهم في الحباس تعاودوا يخرجوا يسكتوا اكسيتيرا ويديروا. Ces Algériens n'ont pas peur, ils n'auront jamais peur. راكم تضيعوا في وقتكم. واذا راكم قادين في بالكم بلي راكم حابين يخرج تطرف وسلاح وكذا، خلاص الجزائريين يعني يحب بالسلميه. هما السلميه تاع الحراك هي اللي قلقتهم، ما عرفوش كيفاش يديروا السلميه هذيك. دارت لهم النشناشه، درت لهم ركبت لهم نادياري، ما عرفوش السلميه. خرجوا لهم الشعب السلمي، ما يقدروش يتيروا عليه، ما يقولوا قال هما كانوا لقاو كانوا يتيروا على قسمنا وكانوا قتلونا كاع. النظام هو اللي قتل 200,000 واحد، واش راح يزيد يدير لكم؟ دونك اذا الهدف تاعكم انه الجزائريين يولوا متطرفين ويولوا اكسيتيرا يحاولوا يردوا السلاح، راكم غالطين. وهذه الحكايه لا غوتورن. مي عيب واش راكم ديروا، عيب. وانا حبيت نفهم كيفاش تبون يرقد في الليل. جونغي سافوار سات اوم كومون يبو دورمير لا نوي. يعني يتمسخر بروحه، يعني اما يلي سكيزوفرين ما فهمش. الناس راهي في الحباس، الناس راهي معمره في الحباس، الناس راهي ما يدخلوا على جال تهم لا معنى. حقره كيما هذه شكون يتحملها؟ تحملها العداله بيان سور. العداله تاع تليفون، عاد تمشي والقاضي هذا اللي يدخل وتحملها. اول قاضي في البلاد هو رئيس تبون. باش نفهموا مليح. جو مو دوموند كيفاش هو يرقد في الليل. Comment il peut dormir la nuit? Comment un président peut dormir la nuit, sachant que les enfants de son pays rentrent en prison, on leur brise l'avenir, leur avenir il est brisé, leur jeunesse elle est sacrifiée dans des verdicts expéditifs et dans des procès arbitraires. Comment un homme peut dormir? Je voudrais savoir comment un homme peut dormir. Allah, je vous dis, ya jama'a, Rabbi yahdikum. Toute notre solidarité avec la famille de Abdelhamid Bourga'a, toute notre solidarité avec les militants, la famille des militants de Constantine, toute notre solidarité avec Khona Ammar Youssef d'Ibrahim de Rdizan, toute notre solidarité, notre soutien à tous les détenus du Hirak, quels qu'ils soient de toutes les régions du pays, de la Kabylie au sud, à Timimoun, à Intemouchent, à Tlemcen, à Annaba, à Constantine, à Porche-Bois-Rérige. On est solidaire avec tous ces Algériens. والله العظيم ان شاء الله التضحيات تاعكم يكونوش يروحوا هكذا في باطل. اما العداله الجزائريه وهذه الشرطه والدرك الوطني يجي نهارهم وما تقلقوش. وكم من طاغيه سقط. Combien de pharaons est tombé, combien de dictateurs ont été déchus, combien de serviteurs zélés, combien d'esclaves des dictatures et des systèmes totalitaires ont fini dans les poubelles de l'histoire. Ils ont été finalement des ridiculisés, et combien d'entre eux ils ont fini mal. وروحوا شوفوا بوك الحباس تاع بليده شحال معمرين بالناس اللي كانوا يحقروا، وروحوا شوفوا الحباس تاع الحراش شحال كانوا شحالهم معمرين بالناس اللي كانوا يحقروا. ومازال لو كومبا كونتينيو. توت نو سوليداريتي. مالوروزمون يا جماعه لو كونتكست بوليتيك هذا ما يخليش الجزائر تتهاب لي بريوريتي. Les priorités, c'est quoi? Les priorités d'un pays en ce moment, c'est comment survivre à la crise économique qui a été provoquée par la crise financière. À la crise financière et économique qui a été provoquée par la pandémie du Covid-19. La crise sanitaire du Covid-19 coronavirus. Normalement, هذه هي la priorité. دول العالم كاع اليوم راهي متحدة بيناتها وراهي تحوس تفهم كيفاش نقدروا نديروا اليد في اليد باش نخرجوا من اعظم ازمه اقتصاديه راهي عايشتها في التاريخ الانسانيه اليوم، مور الازمه تاع 1929. هذا هو نورمالمون، هذو هما الاولويات كيفاش ما نخليش الشعب يموت ونعاود ندبر له الخدمه ونخلوا الشركات تكمل تخدم. فو سافوار اونكور اون فوا يا جماعه اون الجيري بلي لو سيكتور بريفي
recrute 63 pour l'emploi, plus de 63% des employés en Algérie. Ça veut dire que la majorité pratiquement écrasante des employés algériens, des travailleurs algériens, des salariés algériens travaillent pour les entreprises privées. Malheureusement, la situation des entreprises privées algériennes, elle est catastrophique. 80%, je dis bien 80% des entreprises algériennes sont en grosse difficulté à cause de l'instabilité politique du pays et à cause de la pandémie du coronavirus. Les difficultés économiques de nos entreprises ne datent pas de la pandémie. Ne datent pas uniquement de la pandémie. Elles datent surtout, elles datent surtout de la crise sanitaire du Covid-19. Elle est venue s'ajouter à ce qu'on appelle la crise aux difficultés économiques provoquées par l'instabilité politique. احنا من اللي بدات العهده الخامسه هذه المصيبه اللي حدثت في تاريخ الجزائر من اواخر 2018 ou début 2019, effectivement début 2019 avec lorsque Bouteflika a brigué un 5e mandat, ça a causé une situation d'instabilité politique اللي هلكت الاقتصاد الوطني وهلكت الشركات le secteur privé. زاد كي جا اليوم le coronavirus Covid-19 هلك يعني il a aggravé déjà une situation qui était déjà très fragile et des entreprises qui étaient déjà en crise. Je m'explique. Je vais vous dire grâce à un rapport qui a été établi par un cabinet de conseil en stratégie qui est un cabinet international qui est établi à Alger, qui a fait un rapport, ce qu'on appelle ça un rapport de conjoncture et de prospective. Yani, conjoncture, comment se portent en ce moment les entreprises privées algériennes dans la situation d'aujourd'hui, et les prospectives, quelles sont leur potentielle évolution dans les jours, dans les mois à venir, et quelles sont les perspectives qui les attendent. Vous savez, يا جماعة اليوم قلت لكم 80% من الشركات الخاصة راهم en difficulté économique. في 80% كاين 40% des entreprises privées qui ne peuvent plus payer les charges sociales de leurs travailleurs. 40% من الشركات الخاصة في الجزائر ما تقدرش تروح تخلص les charges تاع الخدامين تاع لا كناس parce qu'il faut les déclarer de la CNAS à la caisse nationale de l'assurance sociale. هذه لازم هنا 40% من الشركات الخاصة الجزائرية à cause de leurs difficultés financières et économiques, elles ne peuvent même pas payer les charges sociales de leurs employés. 40 autres des entreprises privées algériennes n'ont pas pu redémarrer leurs investissements, développer des activités parce qu'elles souffrent de perspectives très sombres. واش معناتها هذه البيرسبكتيف؟ معناتها ما بالهمش واش راح يصرى غدوه ان شاء الله في هذه البلاد. لازم تفهموا يا جماعه باللي اقتصاديا ايكونوميكمون l'incertitude c'est ce qu'il y a de plus dangereux dans une économie. كيما تعرفش راح يصرى من بعد. تكون انت عندك شركه عندك خدامين كيما لا بالكش راح يصرى منها شهر ولا شهرين. ما تقدرش تعرف اسكو تخلي الخدامين اسكو تخلصهم اسكو تليبيريهم اسكو تحاوزهم اسكو تبيع دارك. لو كان كاين دي مارشي ولا يقدر لو شيف d'entreprise il peut faire des sacrifices. Ça, pour faire des sacrifices, il doit avoir des prévisions plus ou moins optimistes. لو كان يعرف بلي هي une reprise من الشهر اللي فات الشهر الجاي ولا كاين دي مارشي راح يجوه من شهرين يبيع طوموبيلته يبيع دارو باش يكمل يخلص الخدامين باش يقرضي الشركه تاعو باش يتفاهم مع لي زامبو. يعني il va faire c'est ça être chef d'entreprise, c'est de faire des sacrifices, c'est d'entreprendre, c'est de donner de soi. Il faut arrêter de penser que les chefs d'entreprise sont tous des milliardaires. ليش ما عاكين des chefs d'entreprise en Algérie, des entreprises privées قدو عنده يا رب الشهريه تاعو. والله يا جماعه نعرف انا des chefs d'entreprise, je parle des entreprises privées qui sont pas tous de grosse taille. كاين les PME يا جماعه, les petites moyennes entreprises. كاين surtout في بلادنا les entreprises familiales qui datent depuis les années 70. الشركات العائليه يخدموا فيها 20 30 40 les petites moyennes entreprises يخدموا فيها 300 400 شخص. هذا les directeurs ولا les propriétaires de ces entreprises, c'est pas des millionnaires ولا des milliardaires. عنده يا ربي يقيس شهريته يقيس ولادو ويتقاسم كلش مع لي زومبلويي تاعو. هادو راهم في خطر باسكو عندهم دي بيرسبكتيف تري سومبر وباسكو اليوم الدوله الجزائريه ماهيش معاونتهم. نبقاو في الاحصائيات وبعد كنفهمكم الوضع الحالي. زيد عندك 20% des entreprises algériennes qui étaient bien. يعني واحد 20% من الشركات الجزائريه اللي ما كانت عندهم مشاكل ملي بدا الكورونا فيروس كوفيد 19 دخلوا في مشاكل. وبقات يعني في الحصيله كاع في الشركات الجزائريه كاين غير 20%
يعني من كاع الشركات الخاصه toutes les sociétés privées que nous avons quand je dis privées y compris les sociétés qui sont étrangères يعني qui des sociétés des filiales algériennes de sociétés étrangères ou des sociétés créées à la suite d'un partenariat entre un Algérien un partenaire algérien un partenaire étranger dans le cadre de la fameuse loi du 51-49 هادو 20% برك من الشركات اللي راهم ملاح شكون هادو الشركات 20% اللي راهم ملاح يعني ما صراوش بزاف مشاكل سي لي زوبيراتور دو تيليفوني موبيل كيما جيزي اوريدو راهم يمشوا باسكو الناس لا كونسوماسيون راهي مازالها يا encore ils ont des même هما ils ont des baisses de revenus mais ils n'ont pas encore de difficultés ils ont des baisses de revenus des contre-performances mais ils n'ont pas encore des grosses difficultés économiques وزيد شركات qui sont dans le domaine du médical كيما les laboratoires pharmaceutiques privés ou les laboratoires pharmaceutiques étrangers parce qu'il y a une crise sanitaire راهم يخدموا شويه اما الباقي كاعهم في محنه كبيره le secteur يا جماعه le plus touché c'est le secteur du bâtiment de l'assainissement et du travaux publics هنايا كارثه عظمى راهي في السيكتور هذا لازم الجزائريين يعرفوا هاي البلاد راهي الناس الفاميليا الناس هاو le gagne-pain de plusieurs milliers de travailleurs algériens est en danger في لو سيكتور هذا الاحصائيات تاعنا واش تقول 12000 نو statistiques indiquent que pas nos statistiques c'est les statistiques d'un rapport de conjoncture et de prospective ils ont fait un travail sur le terrain pendant plusieurs semaines pour recueillir ces données là 12000 entreprises dans le bâtiment dans l'assainissement et dans les travaux publics ils sont carrément menacés de faillite وعلاش parce que dans les entreprises وهذو المشاكل تاعهم قبل الكوفيد 19 تفهموا مليح Leur problème ne date pas de la crise sanitaire du Covid-19 coronavirus. Leur problème remonte au Hirak, au début de l'année 2019. À la gel l'instabilité politique de l'État. هادو واش حكايتهم. هادو c'est des entreprises اللي خداو des marchés مع الولايات, مع les administrations des ministères publics, مع les institutions de l'État, مع les services des services de l'État. C'est des marchés publics. عايشين كانوا خدموا داروا des marchés publics. C'est des entreprises تاع la maçonnerie, تاع la peinture, تاع المينويزري, تاع الباتيمون, تاع l'assainissement, تاع الماء etc. خدموا مع بلديات ولحد الان ماهمش خالصين. داو دي مارشي خدموا دي مارشي دوبي 2017 ل 2018 ومن 2019 مازال ما خلصوش. على ما خلصوش باسكو صار يقول لك صارت مشاكل سياسيه اكسيتيرا كذا ما ولا الدوله ماهيش تخلصهم. اتونسيون منهم كاين بزاف شركات كي دي سو تريتون عندها اللي عند شركات تاع حداد تاع طحكو تاع العلمي تاع ليزوليغال الجزائريين فوق بوتفليقه دير معاهم في الحراج. الدوله الجزائريه بدات تخلط ما راهيش فاهمه بلي هادو الناس دي سو تريتون ما عندهمش علاقه مع علي حداد. شغل علي حداد يا جماعه دار بروجي مع الدوله هو مش يدير يجيب دي سو تريتون يجيب دي تيك بي ام اونتر دي انتربريز دي انتربرونور بريفي يجيبوا الخدامين تاعهم يخدموا لا ماسونري لا بانتور الالكتريسيتي لا بلومبري دون لي شونتي هادو ما حبش تخلصهم الدوله باسكو على حداد طاح نحاولوا البارشي والشركه تاعو كسروها وهو رفدوها طوال الحبس ولا العلمي ولا طحكوت ولا الاخرين ولا معزوز ولا الاخرين وهما راحوا في كيل الزيت alors comment ils n'ont aucune relation هادو سي دي sous-traitants il n'a pas ici un petit entrepreneur c'est une petite entreprise راهو n'a rien à faire les directions des travaux publics ما خلصوهمش il y a plusieurs projets داروا مع الولايات كي الوالي تبدل وتنحى الوالي ولاو يخافوا يقول لك بابا العداله دكتور بدنا تحط ما ولاو يسينيو والو tout le monde a peur à cause des incarcérations abusives à cause du travail de la justice qui a été trop arbitraire qui n'a pas pris le temps nécessaire de faire les enquêtes avant d'arrêter les gens et de les enfermer directement. Au lieu, elle n'a pas fait la différence, la justice algérienne, entre la personne physique et la personne morale. Oui, punit la personne, mais préserve l'entreprise. Le TRHB, le TRHB, 16 000 travailleurs. و 16000 خدام شكون بهم شكون اللي خلص عليهم كيفاش يجوزوا في العيد وفي رمضان. Donc la justice algérienne elle a fait du n'importe quoi dans les enquêtes sur la corruption. Alors ils ont bloqué les comptes des entreprises, les comptes quand tu bloques le compte d'une entreprise les employés ne sont pas payés, les projets ne fonctionnent pas, les sous-traitants ne sont pas payés. Donc مصيبة يا جماعة راهي مصيبة malheureusement. هذا الشيء كاع هو علاش باسكو سوء تسيير كبير وعدم الوعي عند السلطات الجزائريه. السلطات الجزائريه ما راهيش واعيه. علاش ما راهيش واعيه؟ انت عندك 12000 اونتربريز هكذا هادو لي زونتربريز في الباتيمون خلصهم عطيهم حقهم على ما تخلصهمش
خدموا مع الولايه، خدموا مع الدوله، خدموا مع الوزاره، خدموا مع البلديات، خدموا مع الدائرات، لازم نخلصهم. كل واحد دار خدمته خلصوا. اليوم elles sont complètement en faillite. complètement en faillite. كيف كي زاد جات هادو ديجا كان عندهم مشاكل، هادو لي زونتربريز دو بي تي بي دو l'assainissement du bâtiment, de l'assainissement et des travaux publics. Déjà, ils étaient très fragiles. Ils avaient de grosses difficultés à cause de l'instabilité politique et du non-paiement de leurs factures par les administrations de l'État. Déjà, l'épidémie du coronavirus Covid-19, هلكتهم كلش حبس. كلش حبس ودوك نفهمكم علاش كلش حبس. نروحوا par exemple deuxième secteur, l'industrie manufacturière. يعني la production, la petite industrie. La petite industrie مصيبه كيف اغلب الشركات ما راهمش يخدموا محابسين. اغلب الشركات ما راهمش يخدموا. يونا كي ناريف ميم با. علاه؟ باسكو في لاندستري مانيفاكتوريير تشي لا ماتير بريمير، tu reçois la matière première, tu la stockes et tu commences à produire. اليوم il y a des entreprises في l'industrie manufacturière اللي عندهم un stock de 4-6 mois qui savent pas l'utiliser خلاص باسكو كاين كونفينمون حابسه، الكوميرس ماهوش يمشي، كورونا الكوفيد 19 حبس كاع ليكونومي، وزيد الدوله ما تشريش عليهم. لازم تعرفوا المعادله الاقتصاديه واعره في الجزائر. علاش؟ باسكو هي الدوله. C'est l'État algérien qui est le premier investisseur en Algérie. C'est ce qu'on appelle la commande publique. Toutes les entreprises publiques et privées en Algérienne vivent de la commande publique. Dans les pays développés, il y a une organisation mondiale qui s'appelle l'OCDE. L'OCDE, c'est une organisation de commerce et de développement. Les pays les plus développés économiquement sur tous les continents. Ils sont membres. Quand un pays est développé économiquement, il intègre cette organisation, c'est l'OCDE. Les pays développés, 12% du PIB est dépensé par l'État. C'est ce qu'on appelle les marchés publics. Les marchés publics pèsent 12% du PIB. Le PIB, le PIB, c'est le produit intérieur brut. Le produit intérieur brut, c'est la création des richesses nationales à l'intérieur du pays. Combien de richesses nationales nous avons créées? Dans les pays développés, les marchés publics ne représentent que les marchés publics ne représentent que 12% du PIB, de leur PIB. En Algérie, les marchés publics en Algérie sont plus de 20%. Ils arrivent jusqu'à 25%. لو كان ما كاش لي مارشي بوبليك ما كاش اقتصاد في الجزائر. الدولة هي اللي تمشي الاقتصاد الوطني بلي مارشي بوبليك، بالاسواق العموميه، بلي كونطرا اللي تمدهم qu'elle est en train de financer. Plus de 20%, ce qui est anormal. L'État est trop présent. Et quand l'État n'a plus d'argent, l'économie s'arrête. C'est pour ça que nous sommes un pays sous-développé. Parce que nous n'avons pas un investissement privé, il n'y a pas d'investissement étranger. On dépend énormément de l'État. Par exemple, l'industrie manufacturière. الناس ما تشريش اللي يخدم لو موب، اللي يخدم الكراسه، اللي يخدم الالكتروميناجي، اللي يخدم الماتيريال تاع الكتريسيتي، اللي يخدم الكوزميتيك. هذو كاع لو كان الدوله ما ديرش دي كونطرا، ما يبيعش الولايات، ما يبيعش الوزارات، ما يبيعش المؤسسات تاع الجيش ولا المؤسسات العموميه تاع سوناكوم، ولا ما يبيعش سوناتراك. هذو هما لا كوموند بوبليك. يعني اصلا ماشي با لو بريفي ديبون اوسي دو بوبليك dans les marchés publics. C'est les marchés publics qui sont la locomotive de l'économie algérienne. Et ça, c'est un défaut. On ne pourra jamais se développer économiquement si on n'arrive pas à se libérer du poids de l'État. L'État est trop présent. L'État, dans une économie moderne, il est régulateur. Il régule. Il veille sur l'application et le respect des règles. Il fait pas plus. Il ne fait pas plus. Malheureusement, en Algérie, celui qui finance, celui qui donne les crédits, celui qui prend les taxes du pétrole ou كلش. ما عليناش. دونك هنا هادو لي اندستري مانيفاكتوريه ما تقدرش تبيع باش الدوله ما يشري. علاش الدوله ما يشري؟ دابور الازمه السياسيه. النظام الدوله راهي اوتاج. ليتا en Algérie il est otage de la crise politique du système de gouvernance. هادو لي كلون، ها الكلون تاع القايد، ها الكلون تاع شنقريحه، ها الكلون تاع تبون، ها جماعه تاع بوتفليقه باش ينقوهم يجيبوا صحاب، كل كلون ينقي كلون واحد. هذه راه قال دي كلون، المشاكل السياسيه والوالي يدير اليوم واللي يدير قانون يحبدلوه، والمشاكل والحراك والمانيفيستاسيون. ما كاينش اكتيفيتي ايكونوميك. الدوله ماشي تصرف بزاف، نقصت بلوس اون بلوس لا شوت دي بري دو بترول. لا فيسكاليتي بتروليير نقصت، مداخيل الدوله نقصوا، لي revenus de l'état algérien نقصوا. Ce qui veut dire que la commande de l'État et les investissements publics نقصوا. Donc l'industrie manufacturière, elle souffre terriblement. Maintenant, même l'industrie agroalimentaire.
Avec à un moment donné, ces 10 dernières années, on a développé une industrie agroalimentaire grâce à des marques, Hamoud, les jus, les pâtes, etc. On a pu développer, il y a eu plusieurs marques. Il y a eu des usines de gaufres, de chocolat, etc. Même l'industrie agroalimentaire, elle est en train de perdre beaucoup d'argent. Parce que même la crise financière, le Covid-19, l'épidémie du Covid-19 coronavirus, les matières premières alimentaires sont distribuées par les offices de l'État. Comme les céréales, les minoteries privées. Les minoteries privées, parce que l'office algérien interprofessionnel des céréales, c'est lui qui doit leur distribuer, leur vendre la farine, la semoule, les matières premières pour fabriquer la farine, pour fabriquer la semoule, pour fabriquer et il leur donne du blé tendre ou du blé dur. Alors, il y a uniquement 20% de leur capacité de production. 20%. Les minoteries privées, ils ne qu'avec 20%. Parce que l'Algérie n'a pas beaucoup de stock de blé. Il y a une tension mondiale. Il y a énormément de quantité de blé. Donc, je vais les minoteries كيما كانت تمدلهم زمان في 2018 ولا في 2017 ولا même كيما 2019 راهي تمدلهم 20% من القدره تاعهم باش يخدموا. Quand une usine ne produit ou n'utilise que 20% de sa capacité, il y a des employés qui sont en plus, qui sont payés, sont travaillés. Il y a beaucoup de charges pour beaucoup moins de production. C'est pour ça que les manger ou mettre au chômage technique والخدامين اللي يروحوا الدوله ماش تعاون فيهم. الدوله راهي تمد 10 مليون فقراء برك. Mais il n'y a pas de chômage partiel en Algérie, il n'y a pas d'assurance chômage, il n'y a pas d'assurance sociale qui prend les chômeurs, qui prend les gens qui sont en arrêt de maladie, qui prend les gens qui sont en arrêt de travail. Tout ça n'existe pas malheureusement. Aucun dispositif n'a été pensé comme ça en Algérie. هذوما les ingrédients اليوم يا جماعة اللي راهم يقولوا alors زيد كي هذوما les ingrédients de la situation économique qui est explosive. Quand l'épidémie du Covid-19, coronavirus Covid-19 بدات elle a touché le dernier secteur, après le BTP, travaux publics, assainissement, l'industrie manufacturière, l'industrie agroalimentaire, le commerce et le secteur des services, le commerce et les transports. Les commerces et les transports, مغلقين على جال le confinement, les transports محابسين على جال le confinement. وهنايا نلقاو اليوم حسب الإحصائيات تاعنا 50% des travailleurs dans le secteur des services, notamment dans le secteur du commerce et des transports, seront limogés. كاين بزاف لي كوميرسون يحبوا يحاولوا يخدموا لنا، باسكو علاه شهر ما خدمش، اكثر من شهر، براتيكمون شهرين ما خدمش. من مارس احسبها، من مارس ورواح رانا داخلين فامي. من ما خدمش دونك عنده خساره كبيره، دونك حنا حابين يحاولوا الخدامين pour relancer leurs activités. Et ce qui va, idem, le même constat a été fait pour le secteur des transports, où les taxieurs, les chauffeurs de bus, etc., ils vont licencier pas mal de gens, ils vont arrêter pas mal de gens. هذا هو اليوم les ingrédients explosifs de la situation. هنا لازم حلول، لازم دي سوليسيون. وشنو هما لي سوليسيون كاينين يا جماعه؟ ما تقدرش تخلي الدوله، ما تقدرش تخلي 80% من الشركات من les entreprises privées en crise, elle ne fait rien. C'est inconscient. L'État, nous sommes au-delà. D'abord, les entreprises ne sont pas responsables de la stabilité politique du pays. La crise du 5e mandat, la crise du Irak, l'instabilité politique, les élections présidentielles de 2002, en décembre 2019, la lutte de clans, l'instabilité réglementaire. هذه ماشي من غلطة الشركات. هذه الأولى. زيد اليوم l'épidémie du coronavirus Covid-19, c'est un état de catastrophe naturelle. Nous sommes dans une situation de catastrophe naturelle. Qui تكون dans une situation de catastrophe naturelle لازم الدولة هي اللي تدخل روحها تحمي الشركات، تحمي العباد وتحمي الشعب تاعها. هنا ما كاش دي نيغوسياسيون، ما تقدرش تقول لي لا ما عنديش دراهم. نو، راك انت الدولة. إذا راك دولة، وش هو c'est quoi la mission d'un État? Qu'est-ce qu'on attend d'un État? C'est de protéger sa population et son pays lorsqu'on est dans une situation de catastrophe naturelle, de péril majeur. Là, nous sommes dans une situation de catastrophe naturelle. Quand tu as 80, ou cette situation de catastrophe naturelle provoquée par l'épidémie du coronavirus Covid-19, elle a aggravé une situation économique qui a été créée par l'instabilité politique du pays. On a 80% des entreprises privées, plus 63% des employés algériens. Ça veut dire عندك أكثر من 7 ملايين براتيكمون خدام جزائري راهم يخدموا عند البريفي. ما تقدرش انت هادو 7 ملايين او 7 ملايين جزائري، يحسب كل جزائري راه يوكل فيه عائله. Ça veut dire انت ما تقدرش تخليهم
وتخليهم في الميزيريه ولا يروحوا الشوماج ولا ما يخلصوش، راح يولد لك ازمه اجتماعيه وازمه اقتصاديه كبيره يا جماعه، كبيره كبيره. Dans ce contexte, il faut absolument des solutions d'urgence. Des solutions d'urgence. Il s'agit quand même du gagne-pain de 7 millions de travailleurs. 7 ملايين يا جماعه راهي امه. لحد الان واش دارت الدوله الجزائريه؟ الدوله الجزائريه واش داروا دي بتيت ميزور سوبرفيسيال. باغ اكزومبل ما تخلصش لي زامبو دوكا خلصهم في جوان، ما تخلصش جي 50، ما تخلصش لي déclarations sociales دوكا. Ils ont reporté uniquement le paiement des charges et des impôts. L'impôt sur le bénéfice خلصوا منا كيف. L'auto d'intérêt, les banques par exemple, ils ont donné une instruction, ils ont demandé aux banques algériennes, de reporter le paiement des crédits, de reporter le paiement des taux d'intérêt, de faire un rééchelonnement, un échéancier pour le paiement des dettes ou pour le paiement des crédits bancaires. Ça c'est pas suffisant. انت هذوك الشركه هذه باش حتخلصك، ميم كتقول لها ما تخلصينيش دوكا، ما تخلصنيش في افريل، خلصني في جوان، فان جوان ولا خلصني في جوي. باش تخلصك في جوان وفي جوي اذا ما عندهاش مداخل؟ كيفاش تنحي لي صالير تاع الناس، ما تتحاوز الخدامين باش تخلص الكريدي بونكير باش تخلص لي زانتيري تاع الكريدي بونكير، ولا باش تخلص لي زامبو تاعها. C'est pas possible parce que si l'activité ne redémarre pas, si l'entreprise ne gagne pas d'argent, elle ne pourra, même si tu vas reporter, même si tu vas reporter le paiement des impôts et le paiement des dettes, des crédits bancaires ou le rééchelonnement des intérêts, ça ne réglera pas nos problèmes. La solution, il faut pousser les entreprises algériennes à gagner de l'argent. Il faut leur permettre de reprendre une activité économique pour qu'elles puissent gagner de l'argent, pour conserver les employés, payer encore les salaires et maintenir l'entreprise en vie. Il faut des mesures concrètes. On propose des solutions. Il faut en urgence régler les factures impayées des entreprises algériennes qui ont fait des marchés publics où الدولة ما حبش تخلصهم. هادو les entreprises تاع الباتيمون نوطامون. اليوم حنا حكينا لكم باللي كاين 12000 qui sont pratiquement en faillite. هادو les 12000 entreprises qui sont en faillite. Mais la totalité كاين 24000 entreprises dans le bâtiment, dans l'assainissement et dans le travaux publics qui sont endettés, et c'est l'État qui détient ces dettes. Il ne veut pas honorer ses engagements ni payer les factures. Lequel, il y a 12 000 entreprises qui sont pratiquement en faillite. Lequel ne خلصوش les factures, 24 000 12 000 entreprises, ça veut dire 10 millions de travailleurs. Et le secteur du bâtiment emploie à lui seul presque 2 millions de personnes. Presque 2 millions de personnes. Qu'il y ait des saisonniers, qu'il y ait des maçons, qu'il y ait des journaliers. C'est énorme, Yajma. C'est énorme. Ça, c'est énorme. Il faut régler les factures d'un pays. Et payer, honorer et redonner et renflouer les caisses. ماشي ينفضلهم حقهم برك، ماشي إعانة ولا معاونة. خلصهم برك، خدموا لك دي مارشي، جاو داروا لك لا ماسونري، داروا لك لا بانتور، داروا لك البلومبري، داروا لك، خلصهم. كيما ما تخلصش الناس. هذه الأولى. دوزيامون، لو ديسبوزيتيف فيسكال لازم تقوليش انت ما تخرجش لي زامبو، ما تخرجش لامبو سور البينيفيس، ما تخرجش شارج سوسيال، يعني تاجلهم لي. Il faut exonérer les entreprises privées algériennes de l'impôt sur le bénéfice. Il faut les exonérer pour les charges sociales. Il faut que l'État lui-même paye à leur place les impôts là, parce que si une entreprise privée ne redémarre pas, il ne reprend pas, n'arrive pas à trouver de nouveaux marchés, comment on va payer en juillet? Si elle n'arrive pas à payer en avril, entre avril et juillet, ou là entre juin et septembre, ça passe trop vite. C'est quoi, 4-5 mois? C'est pas en 4-5 mois qu'on va sortir de cette crise. Ben là, le déconfinement est fin mai. Même pas casser l'été. S'il n'y a pas de commandes, s'il n'y a pas de nouveaux marchés, le temps de démarcher, le temps de trouver des gens, le temps de trouver des nouvelles perspectives, de nouveaux contrats. كيفاش يعاود l'entreprise هذه تعاود تولي من دار جديد وتخلص les impôts تاعها وتخلص les charges sociales تاعها. Non, il faut exonérer. اليوم toute l'année 2020, il faut pendant cette année 2020, il faut que les entreprises privées qui emploient 7 millions de travailleurs encore une fois, يعني 7 ملايين عائلة جزائرية راهي énorme. كل واحد يوكل في 5 ولا يعني نصف الجزائريين. Là, pratiquement, on peut dire qu'entre 25 millions d'habitants en Algérie dépendent des entreprises privées en Algérie.
كاين يكون خدام عنده عائله عنده ولادو عنده يماه عنده او يصرف على يماه او يصرف على العائله تاعو دونك exonérer d'impôts exonérer des exonérations pour les impôts pour les EBS pour impôts sur le bénéfice des sociétés pour les charges sociales pour les G50 il faut penser à des exonérations qui durent toute l'année 2020 c'est la seule sauver nos entreprises troisièmement هذا le réchelonnement تاع ما تخرجش كريدي بونكير تاعك دوكا خلصوا ليه خلصوا منا عامين خلصوا منا شهرين منا 3 شهور منا juillet il n'a aucun sens si tu maintiens les intérêts bancaires en Algérie il y a trop d'intérêts les banques prennent beaucoup d'intérêts bancaires les intérêts bancaires en Algérie ils atteignent 7-6% c'est énorme 7-6% c'est énorme une entreprise en Algérie quand elle fait un crédit bancaire elle est otage, le crédit elle est otage du taux élevé de l'intérêt. C'est énorme. 6-3%. Dans des pays développés, tu trouves des crédits à 3%, à 2%. En Algérie, il est à 6-7%. Comme le crédit immobilier. Le crédit immobilier en Algérie, il est à 7%. Il y a des banques qui le proposent à 8%. Oh, énorme, gros. Taux d'intérêt, il est énorme. Il faut supprimer les taux d'intérêt. Les banques algériennes doivent donner des crédits bancaires aux entreprises avec 0 taux d'intérêt. 0 taux d'intérêt. Sinon, la crise, on ne survivra pas à cette crise. On ne pourra pas sortir la tête de l'eau. On ne sortira pas la tête de l'eau. Si l'on un crédit bancaire à un taux très élevé. Pourquoi ces taux d'intérêt sont très élevés? Alors on est en crise. C'est une crise mondiale, c'est une crise internationale دولة جزائرية تحمل مسؤوليتها كما كاع دول العالم اللي عاونوا في مصر في المغرب في tous les pays du monde. Mais je parle même pas des pays développés, les pays africains, les pays arabes راهم يخدموا اليوم وراهم يتكلموا راهم يحبوا على un dispositif bancaire جديد وين les taux d'intérêt vont avec un dispositif d'aide d'accompagnement. En Algérie اجل برك معليش ما تخلصني دوكا خلص البنكه من جويي من سبتمبر ماهوش حل هذا. Tu es en train de reporter le problème et de le régler. Les taux d'intérêt doivent être supprimés pour les entreprises. Et la même chose, نعطيكم comme une idée اللي تخرج بها الاقتصاد الوطني من الأزمة on peut relancer parce que maintenant ce qu'il nous faut après la crise pour que l'entreprise privée pour que toutes les entreprises privées puissent continuer à exercer leurs activités, à se développer, à maintenir les emplois et à payer leurs employés et à gagner de l'argent pour payer plus tard les impôts et donc donner de l'argent au trésor public. Il faut que la consommation soit relancée. Il faut qu'il y ait une consommation. Il faut qu'il y ait un marché intérieur. Il faut que les Algériens dépensent. Si les Algériens n'ont pas de quoi dépenser, les entreprises n'ont pas de quoi vivre. C'est aussi simple que ça. On a comme une idée. Le crédit logement, le crédit immobilier à 0 d'intérêt pour cent. Le crédit immobilier il fout 7%. Des fois il a 6,5, 7, il y a des banques jusqu'à 8%. Un taux d'intérêt très élevé. Le crédit de logement à 2%, le taux d'intérêt est à 2% ou à 0%. Les crédits bancaires, si les Algériens vont faire des crédits, ils vont financer les crédits, ils vont acheter des logements. Les promoteurs, les entrepreneurs, ils vont tous relancer leurs activités. Et quand quelqu'un construit un appartement, on a construit une maison, celui qui construit les meubles. Parce que l'appartement il faut la meubler يعيش مع اصحاب الالكتروميناجي باسكو هذاك الانسان يسكن في دار يشري تلفزيون يشري فورنو يشري فريجيدير donc c'est toute l'industrie électroménager qui va recommencer c'est comme ça يعني شوفوا une décision simple comment elle peut avoir un effet domino sur toute la chaîne et sur toute l'économie du pays un crédit logement je le propose sincèrement mais pensez à l'idée ما فهمتش كيفاش الوزراء الجزائريين كيفاش الناس ما يشتغل كيفاش الحكومه الجزائريه ما يتخمم un crédit logement à 0% d'intérêt ou là c'est maximum à 2%. Les Jazairiens n'auront pas peur de s'endetter pour faire des crédits de logement. Tu vas voir comment ça va relancer l'activité du BTP, de la maçonnerie, de la peinture, de l'électroménager, de l'ameublement. Voilà. Un autre exemple. حنا نتكلموا على les startups. En Algérie par exemple تبون قال لك les startups ما على باليش ونعاونوا لي ستارت اوكي مي كيفاش تعاونوا لي ستارت اب هذا راه يهضر دي بارول شغل كمان يوم جراد الوزير الاول راح الوهران قال لهم خلاص لي بورت على امبورطاسيون اوكي بصح بور نو با امبورتي واش لازم لك دي برودكسيون لازم لك برودكسيون ناسيونال لازم لك دي زونتربريز ناسيونال كي برودويز وانت لي زونتربريز ما تعاونهمش
راهم مخنوقين. 80% من الشركات الخاصه اللي يخدم لك تم 7 ملايين جزائري راهم مخنوقين ما عاونتهمش. Comment tu vas ne pas importer si tu n'as pas une production nationale? Donc il faut les aider intelligemment, avec des mesures concrètes. كما قلت لكم نقص لهم لي زامبو، نحي لهم ليكزونيراسيون، نحي لهم شويه لي زامبو هذا العام 2020 على جال لا كريز مونديال. كيف pour les startups. Imaginez que l'État algérien demande à tous les ministères de changer leur site web. On n'a pas des sites internet, les ministères, on a كارثة. Imagine quel les ministères, Sonalgaz, la CEAL, Sonatrach, les filiales, les institutions de l'État, les offices de l'État et tous les organismes qui dépendent des ministères publics ou des ministères ou des institutions de l'État, ils doivent refaire tout leur site internet. Ou les marchés, tu leur donnes à des entreprises algériennes, à des startups algériennes. Donc les startups algériennes, grâce à ces marchés publics, il va recruter des gens, le webmaster, le designer, l'infographe, celui qui fait les algorithmes, celui qui fait les applications mobiles. Ou tu fais vivre une économie numérique. Ou tu vas réussir à instaurer une véritable économie numérique qui sera propulsée par l'État. Dans des périodes de crise, l'État ne doit pas supprimer ses dépenses. Il doit dépenser intelligemment, de manière rationnelle, de manière pragmatique. Mais si je réduis tout, les entreprises vont mourir. Quand les entreprises vont mourir, qu'est-ce que tu vas faire? Les Algériens qui ont des congés sans sol, les congés مسكين ما عندوش، l'entreprise تاعو قالت له دير واحد ما كاين الخدمه نعاود نعيط لك. assurance chômage، ما كاينه اون بريم باش راهم يعيشوا العائلات تاعهم. باش بالمليون هذيك اللي ما تكفي، واش دير بها مليون؟ ما تعيش لكش même pas une semaine مليون. Il faut créer maintenant, il faut proposer, utiliser cette crise comme une opportunité pour créer réellement une économie nationale et pour remettre l'entreprise au cœur de la production nationale, au cœur du centre d'intérêt de l'économie. C'est le moment idéal. Mais au lieu de cela, الدولة الجزائرية في الشعبوية وفي الشعارات وفي الخرطي وفي الفستي. يعطيكم الصحة خاوتي خواتاتي. J'espère que فدنا لكم les propositions تاعنا. Je pense que ce sont des propositions concrètes. Je pense que c'est des informations concrètes. C'est des constats véridiques, concrets. Beaucoup d'entre vous peuvent les vérifier, peuvent les confirmer. Inch'Allah نصيبوا برك يعني الناس يسمعونا في الدولة في السلطة هذه. الوقت راهو واعر يا جماعة، ما تلعبوش. راكو 7 ملايين جزائري، الخبزة تاع 7 ملايين جزائري وجزائرية راهم في يديكم. ما نقدروش هنا اليوم نساوهم ونهضروش معاهم ونعاونوهمش. un pays, la valeur d'un pays, repose, ou la puissance d'un pays repose sur la capacité de ses entreprises à produire, à se maintenir en vie, à créer des richesses et des emplois. Il faut vraiment qu'en Algérie, on arrive à comprendre ce principe fondateur du développement.